jawr khawf, aqdui tiqpyaq zaq taef ma de. Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq aqyuif aqnyir cawq maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-aer guiqlanq bif-eu baqdanae iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer, yawdaef khoer yadaef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanq saerhuiq luf-ur. Aqmeq. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv ghaq caw bifnaeq laf deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf deuq-anr maqaer, narhaq-awr dzawgeuf-eu deuq-anr maqaer, tiqpaw dzerdzaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw naeq-aer bifnaeq damqnaeq laf deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu tsawrhaqzaq nae maqnoeq dov jircoer-euq nuisar of-eu guiqlanq, laqkhaq caer-eu guiqlanq, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq, mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr-eu guiqlanq, aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf muiqdui dui aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr biflaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae sarkir kamq mawf nya. Sarkir maqkamq khawf myanrlar-euq mir-a lawq. Sarkir maqkamq khawf myanrlar-euq mirnae, iqnan nar Jarlif tiqdeuv-anr ghoe-awr sarkir kamq lof-aer, Jarlif nyiq deuv-anr par gui-awr sarkir par kamq ma laer noeqtaq ma. Dzeuryaq arnan ya lafkhoer ngaq nae sarkir kamq-euq gar, ngar sarkir khar kamq ngae zmq-euq Jarlif ardeuv tiqdeuv jav ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq noeq maqsiq. Yeqlaqmir yawhuiq 1 yawyaq 5-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Nawr aqma uqma lafkhoer maqcaevler mirnav-aer, ngar nawq-anr siqnya luf ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a siq. Nawr aqma uqma-euq lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer, ngar nawq-anr tserdov ma laer aer-eu mae. Aqmeq, haleluya. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqduimaf-anr aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer siqnya-eu lof-aer, aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer khawf, aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Haleluya. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq mae arlawq. Aerkhawf, iqnan haiq gar artiv heu tiv-anr larkeuv ngae, Jarlif heudeuv-anr gui-awr nae, Jarlif heudeuv naeq-aer tafler-eu Erpersu sanqbof-anr khawf tiqdeuv par anr la lawq. Aqjox nga laer aqduimaf haw kar-euq. Jarlif-anr heugar gui ghaq-anr nae taef-aer, tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae sarkir kamq maeq ma. Aqpoeq deuq-aer ja-eu khawf maqngeur, jani gha-eu khawf maqngeur, yawjeq maqjeq ja-eu khawf maqngeur, aqdir aqmar aqpir pyaev garkawv aqyuif aqnyir deuq-anr jamaeq ma laer noeqtaq ma arlawq. Ngaq nae kharmawr-euq lof-aer, ngaq nae khar siqnya-eu lof-aer jamaeq ma laer noeqtaq ma. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr tserdov-euq mae laer aer ngaejawr-aq, aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer Miqyaer aqdui-anr siqnya-awr, aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer Miqyaer aqdui-anr tserdov-euq mae laer aer ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer nae maqtser-euq khawf jawr nga laer aqduimaf-anr siqlar-euq mae. Aqduimaf Jarlif-anr par haw kar-euq. Erpersu yawhuiq 1 yawzaq 4-anr heulof boftaq-euq mae. Mirtsaq maqbae minav-aer Miqyaer aqdui-anr gaqluf-eu mirnae, Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov laf-euq mae. Aqmeq. Aqdui aqyawf-euq maeqshi tsawrmuiq tsawrshawr hawr-eu iqbax taqkhar maqza-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr tserdov-aq, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, Yeqsur Kali-anr haw nae tserdov naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr aqduimaf par haw kar-eu. Uqshoe Yeqlaqmir yawhuiq 1 yawzaq 5-anr tiqdeuv, nymq-mr Erpersu yawhuiq 1 yawzaq 4-anr tiqdeuv, Erpersu yawhuiq 1 heugar yawzaq 13, 14-anr par haw nar, smq deuv deuv-ir nga arlawq. Heugar jawr boftaq nga laer ngeur nar, 13, 14-anr aqjox bof, yawzaq 13-anr jawr boftaq nga laer aqduimaf haw kar-eu. Nawmaf khawf, nawmaf yabuq-ir mae laer aer-eu yawtsaq yawdawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr Kali-anr janlar-euq mae. Khoermirnae, ngar bijawr le ma laer Miqyaer nae aertaq-euq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, nawmaf-anr tsaqtsov-euq mae. Aqmeq, haleluya. Jarlif heudeuv-anr yawmuiq paq-aer sar sawr ngae, aqduimaf tserpav birpav nya-eu loq mae arlawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, nawmaf yabuq-ir mae laer, nawmaf naeq saqdaq laf-anr nae yabuq-ir mae laer, nawmaf kakhof-eu jeq-anr za mae, nawmaf mqmaq maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za mae, Yeqsur Kali jan-anr hageuf nar laer aer-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq baqdanae, iqnan Yeqsur Kali janlar-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali nar, aqdui-anr Aqyawf-anr ghoe-awr nae Miqyaer mqshi iqbax taqkhar maqza-eu tsawrhaq pyeuflarni mrnaeq laf-euq mae arlawq. Aqmeq. Iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer mqbae mirbae maqbae minav-aer aqdui-anr tserdov nga laer aqdui-anr siqlar-eu lof-aer, mqbae mirbae maqbae minav-aer Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq maqngeur nga laer aqjox-aer siqlar-eu nga. Aqduimaf hawkar-euq Sanqpaq Miqyaer nae aqma uqma lafkhoer maqdzeuq ler minav-aer siqnya-awr, maqdaef dovle minav-aer tserdov-euq khoer-aq, zaq tiq ghaq daef dovle-awr huiqlar gorlar ngae, aqyawf Yeqsur yawmuiq-eu garkawv, Yeqsur kakhof nya-eu garkawv, Yeqsur-anr jan-awr hageuf nar maqbae-ir daef-eu jeq za-eu garkawv, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu garkawv, tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-eu garkawv, iqbax taqkhar maqza-eu tsawrhaq pyeuflar-eu garkawv, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu garkawv yagaq ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv tiqpov jamaeq-awq maqjanlar, nyiq pov jamaeq-awq maqjanlar, 10 pov jamaeq-awq maqjanlar, 20 pov jamaeq-awq maqjanlar, 100 pov jamaeq-awq maqjanlar ni, daef daef-aer daefsaef le-eu khoer-aq, ardanq bae ngae nae ma Miqyaer nae tserdov-eu lafkhoer maqanr nga laer mawrlar-euq mae. Iqnan aqduimaf-euq maeqshi Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-euq, Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr-a. Iqnan keuv maqjanlar. Heudeuq-anr hawngae, heudeuq-aq Miqyaer nae tserdov-eu maqngeur nga laer ngaq-anr maqaer. Aerkhawf, aqyawf arsaq saqler ngae keuvni Yeqsur Kali-anr maqjanlar ni, Yeqsur Kali-euq dawqkawq, Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq-euq gar nae Yeqsur Kali-anr maqjanlar ni shir-euq khoerdeuq-aq, mqbae mirbae maqbae minav-aer maqngeur nar, aqma uqma lafkhoer nae ba-aer Miqyaer nae tserdov gar maqkeuq nga laer sawr nya nga laer mawrlar nya lawq. Hageuf coer nar iqnyir deuq nav de, maqhageuf coer nar khawf iqnyir deuq nav-ir. Dzeuryaf-euq 2009, 2009 ngae, puq teumaf tsawrhaq tsawrmyanr teumaf maqpar aer ma de. Aqjeq mirnae nga le ngeur nar, gaqler nar lvmur yaer aqyar maqmuiq-eu baqdanae, aqdir aqmar aqpir pyaev garkawv tiqkawv janaeq mawf nya. Dzeuryaf-euq 2009 ngae, ngamaf tavceqler meuq-anr nae Miqyaer gar mr zaq ngaq ghaq byanni meuq yawq meuq-eu bae le nae, tsawrhaq tiq ghaq-anr bae naef taedov ler-euq ma lawq. Ngamaf ngaq ghaq byanni le nae arlawq, saqlaq smr ghaq laer saqlaq ma nyiq ghaq laer le nae, meuq yawq-anr jawrnan tiqjawr-aer ghaq yaf ler le ngamaf. Meuq yawq-anr bae khoerpu heupu laer ngar maqpar aer ma de. Aqjox pyeuflar-euq nga laer ngeur nar, meuq yawq-anr jawr-eu ngamaf le-awr nae naef taedov ler-euq khoerghaq nga taq laer ngeur nar, aqjox ghoe nga laer ngeur nar, aqyawf nar Yeqsur Kali maqjan-eu paershuir yaqlanr mae arlawq. Aqyawf-aq paershuir yaqlanr mae. Paershuir yaqlanr mirnae paershuir yaqlanr cawqcawq yur-eu mae arlawq. Miqcmq tsawrjeuq mae arlawq, ma-anr khawf maqngeur. Paershuir yaqlanr mirnae paershuir yaqlanr cawqcawq yur-awr, tiq ghaq tirghaq gaq-eu baqdanae yur-awr oerbar ghaq-awr, nishawq ngae nan nar, aqyawf hawqjir yaq naeq-aer ngaqshaq kawv dzaq-aer mae. Lawrbaq gawv yaq-anr ngaqshaq kawv dzaq-aer mae. Ngaqshaq kawv dzaq-aer nae ghoflar-awr, pu dawqpae ghofkeuv lar-euq gar, aqyawfmaf nyiqjanr arbawr uqmov, uqduq tanq-eu teumaf, mirsanr teumaf, bawrsanr teumaf, aqyawfmaf uqduq tanq-eu aqyawfmaf yawzeu baw-eu jav mae lawr arlawq. Aqyawfmaf Miqyaer laer aer nga nae, nyiqjanr arbawr uqmov tsovtaq-anr nae janrtaq-euq aqyawfmaf-euq Miqyaer jav-eu paerlov arbawq tiq bawq-anr bae, aqyawf haqjir yaq-anr bae paerlov-anr siq biqka naeqlaf laer ngaq-anr paerlov-anr siq jaq mawf nya laer yaqmiqzaq ghaq aernaeq ngae, khaqdzer-aq khaqdzer khaqlo baf-anr nae biq bir biq nae paerlov khawf biqka-eu lof-aer aqyawf nae biq-euq khaqlo khawf, aqyawfmaf yawsanr khof tawqlof-eu deuq uqduq tanq-eu Miqyaer, aqyawfmaf-euq Miqyaer naqduq mirsanr laer jawr-eu lof-aer bawrsanr laer khawf jawr, nymrsanr laer khawf jawr nga. Arlawq, aqyawfmaf-euq paershuir yaqlanr paw-euq dawq nae ma dawq nae aernar, mirsanr baw-eu lof-aer bawrsanr ghawq baw-awr, nymrsanr ghawq baw-awr, khoerjeq aqduimaf Kalizaq deuq-ir tiq ghaq nav guiqlanq shar mae lawr, mqsanr mirsanr laer, mqsanr sanqpaq mirsanr sanqma laer maqsiq-aer shar mae lawr arlawq. Ngar nmr gaqhaw maqde, ngar khoerlof maqsar nga laer ngar khoerlof sar-eu gaqhaw le. Paerlov-aer siqbiq gar khaqlo-aer siq aqyawfmaf-euq bawrsanr, bawrsanr-euq jawrduq-anr nymrnymr yaq-anr gawr gar yaw-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, aqyawfmaf-euq pu-anr lofpir-eu bawrsanr, mirsanr maqngeur-eu bawrsanr laer ya aer nga arlawq. Khoergawr khaqlo-aer siq gar yaw-euq mirnae, aqyawfmaf-euq Miqyaer khoermawr Aqyawfmaf-euq Miqyaer khoerghaq nuima paerlar-awr nae, aqjox pyeuf-ir nga laer ngeur nar, aqbur khoerbur bae anr ler mae arlawr. Yaqmiqzaq ghaq-anr bae anr ler mae arlawr. Yaqmiqzaq ghaq-anr anr ler-euq mirnae, aqyawf khoergawr nae ba naqliq khoerlaf-anr nae, khoeryaq-anr nae ba, aqyawf haqjir-aq naeq-aer maqpar jawr taf mawf-a. Aqjeq mirnae nga, aqyawf lafkhoer yawsanr tiq ghaq urler-euq mae. Yawsanr tiq ghaq urler-euq mirnae, aqyawf khaqdzerzaq-anr maqpar gaq. Aqyawf haqjir-anr maqpar gaq-eu baqdanae, aqyawfnyaf jir-aer irkanr lar khawf nuinae maqdov-a. Yawsanr tiq ghaq urler-euq baqdanae hawq ghae maqdzaq-a. Hawq ghae maqdzaq ni-euq 9 nan 10 nan jawr byanlaf-euq mae. Shaqjir-aq maqseuq-a. Hawq maqdzaq-awq shaqjir maqseuq-a. Aqjeq mirnae nga, aqyawf lafkhoer yawsanr tiq ghaq ur-eu baqdanae. Khoerngae povjawr-aq, aqyawfmaf yawsanr khof siqnya-eu saqlaq deuq kurkur-aer, bi tor bi tor-aer cirkanq dovdov-aer, laftuiv paf paf-aer laftuiv awqmanrni pafdav taq-euq mae arlawr. Heu paw khawf awqmanrni pafdav taq-euq mae. Heu paw khawf awqmanrni pafdav taq-euq mae. Uqduq caerkanr teu maqdoe-a or, aqgar gar paf taq maqsiq arlawr. Naef taedov laer janr-euq arlawr. Khoerngae povjawr-aq, tiqjeq sar tiqjeq janr, tiqjeq sar tiqjeq janr khawf, naef laer ya aer nga arlawr. Yawsanr khoermawr maqdov-a. Maqdov-ir-eu baqdanae yarma huiq taf-aer huiq-eu laeqhmq laeqhmq-aer, aqyawfmaf-anr lawr-eu shaer-eu yawmuiq jeq yawpoeq jeq yawjaq jeq yawrnaeq yawrnaeq-aer damqnaeq damqnaeq-aer cirkanq dovdov-aer tornaeq khawf, aqbur khoerbur-anr urler taq-euq yawsanr maqdov-a. Teu-euq baqdanae meuq yawq meuq lafkhoer jawr-eu Kalizaq armur tiq mur bae aqyawfmaf pyaq sar-ir mae. Aqyawfmaf-euq zaqlanr nae tae khawf maqdov-ir nga laer, aqjox janr khawf maqdov-ir nga laer, meuq yawq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur tiq mur bae pyaq sar-ir mae, sharghoe-ir mae lawr. Sharghoe-ir ngae, meuq yawq meuq-anr jav-eu Kalizaq armur murma khoermur tiq ghaq maeq-eu naeqlaf jeq, tiq ghaq maeq-eu naeqlaf jeq. Kalizaq armur murma pyeuflar taq-awr nae saqsaqnaq mr-eu naef urler-euq tsawrhaq tiq ghaq-anr guiqlanq maqsar-ir naeq-a jeq. Guiqlanq-ir maqsar naeq le-eu baqdanae, 9 nan 10 nan byanlar, 14 nan byanlar ngae jawr-aq, ngamaf lekeuv ma lawr. Aqjeq ghae mirnae ngamaf lekeuv nga ngeur nar, meuq yawq-anr nae tavceq ler meuq-eu jawr-eu miqcmq saqlaq tiq ghaq bae-aer pmr saerle-euq baqdanae, miqcmq saqlaq khoerghaq-aer Miqyaer gar mr baqdanae, khoerghaq ngamaf-anr cawqlar-euq mae lawr. Khoerghaq ngamaf-anr cawqlar-euq mae. Aqkaq saqlaq ma tiq ghaq laer ngar tiq ghaq laer aqkaq nyiq ghaq keuq ma lawr. Arvaf tiq ghaq laer keuq ma lawr. Manr tiq ghaq laer miqcmq tiq ghaq laer keuq ma lawr. Ngamaf-euq myav ghaqle-awr nae-aer aqjox janr nga laer ngeur nar, nymr khoer nymr-anr ngamaf lekeuv ngae tiqbyan ni jawr-eu mae lawr. Tsawrshir bae lof lof-aer, or, aqyawfmaf Miqyaer mae daqtaq khawf maqpar jav, micaer khawf jav, aqjeq jav laer tawvma laf tawvya khawf jav, or laer aqjeq khawf laer jav mae ta. Aqyawfmaf nae yawsanr khof kharjav jeq janr-euq khoer lawr. Khoerngae povjawr ngamaf lekeuv nae khoerngae sawq guiqlanq shar-awr nae, aqyawfmaf dawqcar car jir maqsiq nya. Aqyawfmaf miqcmq paershuir ghaqlanr beu. Teumirnae dawqcar car-eu Miqyaer ceuq khawf maqsiq nya aqyawfmaf. Khoerngae povjawr ngamaf Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhawf taev taev-aer car-eu teu, laer yawlaq kav yawlaq kav-aer lafkhawf taev taev-aer car-eu teu, dawqcar car car-aer, guiqlanq shar shar-aer, maqjawr maqjaq nya-aer pyeuf ngae keuv naef-anr tae tae-aer, aqbur khoerbur-anr paf-euq laftuiv deumaf, taeqdar nae taeqdzae taeqdzae-aer janrjir-awr, aqbur khoerbur-anr uqduq-anr paftaq-euq, khanqlanr-anr paftaq-euq, khanqlanr bi dan taq-euq, jov-anr paftaq-euq, jov-anr bi dan taq-euq, yawqjeq navluf yurdzae jir-awr aqyawf-anr guiqlanq sharnaeq ngae, aqbur khoerbur lafkhoer ur-eu yawsanr khoermawr dov-ir-euq mae. Yawsanr khoerghaq dov-ir-euq mae. Yawsanr khoerghaq dov-ir ngae jawr-aq, aqyawf hawq maeq nya laer aerlar-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf hawq jaqlar-awr nae, aqyawf ghawrmawr muiqlar shaw-euq mae. Aqyawf ghawrmawr muiqlar shaw ngae, aqjeq pyeuflar-euq nga laer ngeur nar, aqbur khoerbur heulof-aer armyav nan-anr hawq maqjaq ni, aqyawf jir ya hawq maqgaq-aer pyeuf-ir-euq baqdanae, aqyawfmaf pu-euq yawsanr khof jav-eu lof-aer, iqnan bar-awr nae nishawq pyeuflar-euq garkawv de. Aerkhawf aqyawfnyaf taqyar ghoeq ghawqtaq nae jawr-eu mae. Aqjeq mirnae nga, khoerghaq-anr yawsanr urler-euq mirnae, maqpar bijawr taf nya nga aer-awr, aqyuif cudeuq bawqjaq-awr taqyar ghoeq ghawqtaq nae jawr-eu mae. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf lafkhoer anr-eu yawsanr mawr dov-ir mae. Dov-ir-awr nae hawq-ir jaqkuir lar sawr-euq mae. Or, tsawrhaq jir yawmuiq-a, yaqmir aqguq beu, miqcmq ma beu. Khoerngae povjawr-aq, nymrsanr aqda, aqbur khoerbur aqda jov-aer lar nga. Saqlaq-or laer aer mae arlawq ngamaf bae. Nawr Aqbur-eu bur, nawmaf-anr anaeq ma laer, nawmaf-euq aqbur geuf-ir-awq laer aer-eu nae ngamaf-anr anaeq laf-eu mae. Khoerngae povjawr-aq, ngamaf tavceq ler meuq-anr sheuq-eu of le ma. Aqbur-eu bur-anr 2000 ghoeq ngae, garkawv heu ngar internet-anr sarkir maqkaq haw-aq siq. Aerkhawf, aqyuif nyir deuq bi dzawgeuf mawf-eu mirnae, aqyuif nyir deuq bi ghovshaw mawf-eu mirnae, garkawv heu janaeq lar-eu jeq pyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur haiq khoerlof-aer aertaq-euq tiqdawq jav. Naef tiq mawr-aq, jawrduq tiq canr jawr nae, tsawrhaq tiq ghaq nuima lafkhoer ur-eu naef tiq mawr-aq, muiqdui dui-eu jawrduq tiq canr-anr gaq dzaqduq muiqdzaeq-eu aqgar jav nga laer pov-ir-aq laer aer-a. Tsawrhaq tiq ghaq lafkhoer nae irdov nae pov-ir-aq laer, pov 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 nae, ghawqmyanrni pov khov laf ngae, jawrduq khoer canr taf-aer muiqdzaeq-eu maqpov mawr-eu baqdanae, yawbae ngaq nae jawr-euq nymr khoer nymr-anr ngar tiqpov ghof haw ler shar-e laer aer-awr nae, naef khoermawr ghoflar ngae, yapyawr jir keuvni yadzuir taq-anr nae jav nga dzer laer. Heulof-aer jav-eu mirnae, arcaev jawrmuiq paq-aer par lavmuiq taq-awr jav-eu baqdanae, jar-iq aqyawf taf-aer haedzaeq-eu shif mawr par sheuq laf-aer nae, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer jawrlar-euq mae laer aer-eu mae. Garkawv heukawv aqyuif nyir deuq siqnya ma lor. Jarlif heudeuv-anr aqyuif nyir deuq ghovshaw taq ma lor. Ghovshaw taq-euq nar yawmuiq taef-a. Maqghovshaw taq-euq nar, Jarlif heudeuv-anr dzawgeuf taer taeq-euq nyir deuq. Aqjeq mirnae nga, uqshoe ngamaf nae taedov-euq, ngamaf nae laer nga laer ngamaf khanqsaer ja maqngeur. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqngeur nar tiqjeq maqjanr nya. Maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali maqngeur nar tiqjeq maqjanr nya. Sanqpaq Yeqsur-euq baoq baqdanae, aqyawf lafkhoer anr-eu Yawsanr dov-awr nae, ngamaf aqyawf-anr sheuq-eu le ma lawr. Aqyawf-anr sheuq-eu le ngaejawr-aq, tavceq le meuq-anr sheuq-eu le-awr, maeqsar nuibaq-anr sheuq taq-awr nae, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq dawq ghovshaw nya-eu saqlaq tiq ghaq jawr sheuq taq-awr, saqlaq khoerghaq nar aqbur irbur-anr ircuf shawr naeq mae. Nymrbar nar aqdui nyir deuq, ircuf shawr nar kakhof jeq-anr za nga lor. Ircuf shawr nae taef-aer mqmaq byav-ir daef jeq-anr za nga lor. Ircuf shawr nae taef-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar nga lor. Mqmaq byav-ir daef jeq-anr za nga lor. Iqbax taqkhar maqza-eu yawmuiq yawshawr tsawrmuiq tsawrshawr yawtsaq dawr tsawrhaq pyeuflar nga lor laer siqlar mae nyir deuq-aq. Khoerngae povjawr-aq, nuibaq-anr sheuq taq-aer nya-eu Gawrlawr saqlaq khoerghaq nae ircuf shawr naeq mae. Ircuf shawr naeq-awr nae muiqlar-euq mae. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali jan-awr nae maqhageuf-aq. Aqyawf-euq daefzir-anr Yeqsur-anr maqza. Aerkhawf, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov baqdanae aqyawf lafkhoer ur-eu Yawsanr dov-ir-euq mae. Ghawrmawr muiqlar-euq mae. Khoerngae aryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf lawnmr-aq, aqyawf-anr, aqyawf-euq Yawsanr khoerdeuq aqyawf-anr maqpar ur khof lar. Aerkhawf, aqyawf-euq garkawv nar-ur saer taer parya ja ngaejawr-aq, aqjox pyeuflar-euq nymr janaeq ma. Yawmuiq paq-aer ardanq bae lof-aer arsaq ngae keuvni narhaq daq yasiq taef-a. Khoerngae povjawr-aq, aqbur irbur ircuf khawf shawr pawrcav khawf jaq nya lar. Ghawrmawr muiqlar-euq baqdanae, aqyawf aryuif nae kmrte meuq-anr sheuq ka ghae-awr nae, kmrte meuq-anr gar bimr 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 jawr nae, aqyawf muiqdzaq lar-euq baqdanae, arhu aqyawf naeq-aer oe bar-euq aqyawf khoerghaq naeq-aer jir par gaq khof-awr nae, aqyawf khoerghaq naeq-aer par yurkhof mae. Khoerghaq naeq-aer par yurkhof-awr nae, meuq yawq-awr bae par daefdzaq ler-eu mae. Daefdzaq ler ngaejawr-aq, aqyawf-euq daefzir lafkhoer Yawsanr khoermawr dov-ir ngae, Yeqsur Kali-anr jan nae maqhageuf-euq baqdanae, aqyawf nae ghawqtaq-euq, aqyawf naeq-aer yur-euq khaqdzerzaq khoerghaq naeq-aer par yurkhof-awr, zaq tiq ghaq jawrle ngae, aqjox pyeuflar-euq nga. Tiq ghaq aqyawf-anr bae yaeqbawq-aer aertaq-euq maqjav. Aqma aqda deuq khawf gaqdui dui, khaqdzerzaq khawf gaqdui dui, aqyuif nyir deuq khawf gaqdui dui. Aerkhawf aqjox pyeuflar-euq nga nyir deuq. Zaq tiq ghaq jawrle-awr nae zaq arcuiv cuiv ghaelar-euq gar, zaq gav gav nya lar-euq khoer saev-anr, aqma khoerma aqjox pyeuflar-euq nga. Aqma laer aer nga arlawq, zaq jawrle shawr-euq mir-aer, aqbur irbur aqjox pyeuflar-euq nga. Tiq ghaq-iq maqjawr-eu kaq-anr caerjir mqmov, caerjir mqmov arcav paftawf-anr nae, arcav cav khanr khanr-awr, daema caeqlo, daema caeqlo-anr davler-awr nae, arcav paftawf-awr yawqkanq-anr nae pafsaef ghae-eu mae. Gaq-eu nyir deuq-or, tsawrhaq heughaq-euq arsaq saqduq-aq, shirduq pyeuf mae. Arsaq ler ngae aqyawf shiqbuir lanma-aer ir taef mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-euq lafkhoer yawsanr khoerghaq uvlar-eu taf-aer maqngeur-eu, Jarlif shiqmawr par sheuqkhof laf-euq artiv-anr keuvni, aqyawf daefzir lafkhoer pyeuf yaf-eu. Heu-aq Jarlif-anr ardzaeq caq nga laer mawrlar nya lawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqma aqma lafkhoer maqcaevler minav-aer Miqyaer siqnya khawf, aqma aqma lafkhoer maqcaevler minav-aer Miqyaer nae tserdov ma laer aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq khawf, arnan aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer-euq dawqkawq gaqnya lar ngae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq nya lar ngae, Yeqsur Kali-euq garkawv janaeq ngae, Yeqsur Kali-euq dawqkawq janaeq ngae, Yeqsur kakhof nya-eu garkawv janaeq ngae, Yeqsur mqmaq byav-ir daef-eu jeq bifnya-eu garkawv jamaeq ngae, maqjan lar-eu heudeuq-aq, Miqyaer nae mq bae mir baebae nae ba maqtser-euq mirnae nga laer arnyaf ya ghovshaw-eu mae. Miqyaer nae maqtser-euq tsawrhaq lafkhoer keuq lawr ngaq laer, aqbur teubur-anr haw nae ngaq-anr mawrlar nya. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui-euq daefzir-anr aryamq jav ngae nuima lavsav kar-eu. Aqdui-euq daefzir-anr yawsanr yawqghaq yawq maqur ngae, Yeqsur Kali-anr bae jan-anr hageuf kar-eu. Yawsanr tiq ghaq maqjawr ngae, Yeqsur Kali-anr bi uvlanr le kar-eu. Aqmeq. Yeqsur Kali jan nae hageuf kar-eu. Yeqsur Kali-anr jan nae maqhageuf nar, khoer yawbae dov-ir-euq khoerghaq navmaqtser haiq-eu shif ghaq sheuqlaf-aer nae aqdui-euq lafkhoer par uvlanr lar gar yaguv mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, iqnan sarkir kaq-eu garkawv heu yawqghaq navluf kharya gaq-euq deuq video deuq tiqtiv shaer naeq-awr nae bi narhaq lawr laer, aqyuif nyir deuq-anr heulof bisiq jeq pyeuf ma. Yagaq-euq yawqghaq navluf-euq daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.